ya. Tambahkan air, ya. Kasih madu sedikit, ya. Kemudian ditambahkan mungkin kalau perlu, misalkan, ntar saya biasanya bawa itunya, kepean, bukan kepean. Ini air rendeman daun mint. Daun mint tahu ya? Na'na. Daun yang kayak mentol gitu lah. Jangan dicium, diminum. Apa rasanya? Asam-asam, ada manis, ada mintnya. Nah, itu buat obat batuk. Ya, nanti mintnya kan banyak tuh. Daun-daun mint nanti bisa Anda kasih air panas, nanti campurkan sama cuka kayak begini. Perbandingannya sebenarnya idealnya 1:3. 1 cukanya, 3 madunya. Tapi kalau nggak ada madu boleh pakai gula merah atau gula aren. Tambahkan dengan daun mint secukupnya. Kalau nggak punya daun mint, boleh pakai apa? Boleh pakai rebusan air jahe juga boleh. Ya, itu akan melancar